Waybora ga di wala? Zankey kaŋ ga bisa ga di wala? Borey kaŋ yaŋ go ga bisa fonda ga ga di wala? Zalay day ne. Zalay day ne. Da bisa ne, da bisa ne, da bisa ne, kulu hasaraw no ga te. Hasarawo din da no, šariya ne ni ma moora. Haya kaŋ ga kande hasaraw, nga da ga ti zala din sintina. A se no boro kulu kaŋ na tirey wo caw banda, kaŋ fikihu tirey no. Abdurrahman al-Akhdari, a wane tira kaŋ se i ga ne Kitabul Akhdari, a ra, nga wo ne, wayboro kulu ni ma si kookari ga ceeci ga ma kaani da a wane sanno kaŋ a ga salaŋ ni se. Zalayze kulu kaŋ go no mo, a wane koddu sintina nooya. Hala ba taari se, taari se, taari se, ni ga ma bora fun wandiya yaŋ kwaara, wala nga nda wandiya i fay, wala bine wandiya fun a kwaara, zama wandi saamu fooyaŋ go no, ngey no koy ga arwaso gar a kwaara. Wandi saamu fooyaŋ go no, ngey no koy ga arwaso gar ghetto. Wala manti ghetto no i ga ne zalay fuwo din se? Kaŋ i ga fuwo meyo ka taray haray, afo mo i ga ka fuwo me ga haray. Wandiya no ga tun kay ga koy ga arwaso gar ghetto. A ma to ga fun a do, i ra wo kulu kaŋ no, kulu a ma tolfono sambu, a ma ci a ma no: Allo, ay beebayzo, ay ga ba ay ma ni jinde, ay ma du ga jirbi. A ma ne: To, allo, ma chérie, ay saabu, bisous, bye. To, sanno wo, nga no šariya na harramandi ni se. Ni ma ne, way ni ga ba ni ma du ga du jirbi, kulu ni si hin ga jirbi, kala day da ni ma ni wandiya jinda. Ni ga ba ni ma du ga du jirbi, kulu ni si hin ga jirbi, kala day da ni ma ni arwaso jinda. Ni baaba kaŋ na ni hay go no, a jinda ni si maar'a ga jirbi. Ni ɲa kaŋ na ni hay go no, a jinda ni si maar'a ga jirbi. Ni arme gundey go no, i jinda ni si maar'a ga jirbi. Ni wayme gundey go no, i jinda ni si maar'a ga jirbi. Ni haway go no, ni si ma a jinda ga jirbi. Ni baaba kayney da beerey go no, ni si ma a jinda ga jirbi. Ni ɲa kayney da beerey go no, ni si ma a jinda ga jirbi. Ni kaayi go no, ni si ma a jinda ga jirbi. Boro hanno kulu go no, ni si ma a jinda ga jirbi. Taari se, ni ga ba ma wandiya boŋo wi, wala wandiya ga ba nga ma arwaso boŋo wi, kulu a ma ne a se nga wo, nga baara ga to nangu kaŋ, wallahi da manti nga ma a jinda no, kulu nga si jirbi, wallahi ma ga taari.